laqi Thulang. Mataru hngkawas brah na. Mnda ku tgqmul tadus bnaqay Sahara hiya. Naqih ka asu skaya ni asi ku iying nanak smlaan. Kman mtaqi ku tadus bnaqay, so sklwiun mgrbu saw sama. Niqan seejiq ka miyah ptutuy knan. Niqan ka laqi rmngaw knan, jyagi ku rmisuh matas kingal miri. Aji ku rnisuh matas ka miri. Asi ku nanak risuh matas tgkingal rnisuh mu matas. Kiya ni rmngaw ka hiya. Ini tduwa, aji ku ka quyu qbibing niqan kingal kacing wiwil muhing nbuyas na. Mirit ka mkmngalun. Wada ku mnpiya rmisuh matas o ida na aji kuxul. Mtbiyax ku bi smmalu asu skaya. Kiya do, hmut ku rmisuh matas kulu mgay hiyaan. Rngagan mu ga ska hiya ka mirit sun. Ana iya saw kiya tayal qaras na. Laqi nii o saw pnsaanak balay. Kiya do, thnganan mu laqi Thulang bilaq sun. Babaw niya hana ku mkla, laqi Thulang nii o pnaah thiyaq balay pngrah. Pngrah ki o mgkala cicih hiyi na kmpraan. Dnayaw mu hiyaan rmisuh matas ka mirit o mtduwa mkan buut qhuni. Nii o wada pqaras balay lnglungan na. Kika kiya ni slbhnun na balay ka eekan mirit quri phpah mikuy. Smiling knan ka hiya, pakaw phpah mikuy o mtduwa kmlawa hiyaan nanak aji eekan mirit hug? Mtbiyax ku smmalu asu skaya ni smiyuk hiyaan. Ungat lama brihan ka pakaw phpah mikuy. Gisu ku mtbiyax, iya ku ngali saw nii ungat brihan euda miyah prawa. Naqih kuxul na ni rmngaw, Nasi niqan seejiq kska kmbkiyan pngrah o smkuxul burux bi phpah mikuy. Kiya ni wana na qmita ppngrah do tayal balay qnsbliqan kida. Kiya ka kiya ni, nasi wada uqun mirit ka phpah do quri hiya ga mdka saw wada asi kphing kana ka ppngrah saw nii o aji paru uuda msa su. Naqih kuxul mu, smrun mu ni sbiyaxun mu ka laqi Thowlaw. Srisuh mu hiyaan matas rawa quwaq ka mirit na. Snhiyun mu laqi Thowlang o stguhuy tthjil tqbhni mtnuda ni mlatal. Tnuda lala balay pngrah nniqan ka endaan na, smtrung lala balay seejiq saw smhulis uri. Tgkingal pngrah nniqan o ga niqan kingal Thowlang paru. Tgdha pngrah nniqan o ga niqan seejiq smkuxul bi qtaan lipah. Tgtru pngrah nniqan o ga niqan kingal mktsinaw, gmrung jiyax mimah sinaw. Tgspat pngrah nniqan o ga niqan kingal seejiq smbarig. Tgrima pngrah nniqan o ga niqan kingal seejiq mpsamaw. Tgmataru pngrah nniqan o ga niqan mphnigan. Tgmpitu pngrah nniqan dhqan laqi Thowlang o babaw dxgal, kiya o paru balay nniqan. Babaw dxgal gaga o niqan kbkuy maxal kingal hiyi Thowlang paru. Mpitu kmxalan kbkuy hiyi mptdxgal. Mngari kmxalan kbkuy hiyi mpsmbarig. Mpitu kbkuy kbuhu hiyi mptsinaw. Tru hpucing hiyi smkuxul lipah skbrhuan. Spuun do, ya bi mpusal hpucing hiyi seejiq. Brah wada smmalu samaw ka seejiq, babaw dxgal asi ka mspatul mataru kbuhu hiyi seejiq ka smamaw o kika tduwa smamaw keeman. Mtlu ku mbahang endaan laqi Thulang siida. Tgmaspat jiyax sntrngan mu mqraqil. Siida msngari bilaq bi ka qsiya mu do wada qhduun mimah uri da. Mseupu nami mksa tadus bnaqi ka laqi Thulang. Meusa nami miing hghgan qsiya. Ki nksa nami prajing mkuung ka karat, sriyu ka pngrah. Mquri karat baraw qmita ka laqi Thulang, kiya ni rmngaw knan. Suyang bi ka pngrah, yasa babaw niya o niqan kingal phpah ini qtai doriq. Duri pntruma qmita tadus bnaqi lnhang idas ni rmngaw. Suyang bi ka tadus bnaqi yasa ga tgliin mgmuhing hi ka hghgan qsiya. Lmutut nami mksa, nhdaan balay rmdax siida, hmlay nami ka hghgan qsiya da. Keeman siida o, kingal hngkawas dnhqan laqi Thulang babaw dxgal. Kiya ni pklu balay jiyax nii psramal na uusa. Pskiyi ku qmita ga mpprngaw dha quyu saw xiluy diqa lhang na. Dhuq ka keeman, klaun mu wada musa saw pnrngagan dha ka laqi Thulang. Quri kana yamu nii mndka smkuxul laqi Thulang o, ga thiyaq balay pngrah nniqan ga, niqan kingal mirit ini ta klai. Aji na iya wada uqun ni ini na uqi ka phpah mikuy o, kiya ni kana ana manu knlangan do, asaw kiya mpaa aji pndka da. Pquri karat baraw kana qmita, lnglung. Wada uqun mirit ka phpah o aji uri o ini uqi. Nii siida klaun namu, mpaa aji pndka kana da.